That starts with you turn full circle when it's due, and the flame that warms your heart burn with love and hold us when we part. As true beauty grows with time, there's no need to hide the light. As true glances reciprocate, now is the moment worth a lifetime's Dígríomh fad go dtí féile litratha Chorca Dhuibhne. In nuamh táid le Mary Kennedy, mór an trúa bud de bhór tróranna COVID, ní féidir le Mary bheith Chorca Dhuibhne. Bhí sé gceiste go mbeidh le céile ag ól cupán cafe ach Mary táid ar Zoom. Well, ach táid sé ggóil an cupán cafe, mar táid ag an bhéile litratha agus, so rinne me an cafe insa chistan solar hála mé isteach an seo. Andas le Pórtacán. Go húnta bhil fáilte is fithe róirt Mary. Mór an trúna ní féidir le éon ceistena thógant ón bobal an uair seo mar tá réamhthaifeadta dhéanamh againn. Bud fáilte is fithe róid, tá míad anhásta go mbeidh tú sa. Mí magad, tá sé andas, mar is ní le cuimhní das agam na hóranta chaham I Chorca Dhuibhne agus bin an láitin ar óla mé an gailge, mar chur an múnteoir gailge bhí againn in sa bhanscoil chur siad siar sin go dtí an carrig go tuigi curthúir nuair a bhí mar sa chuig go bliain sa bhanscoil. Ní dóla go dárlóg sé sin, and is just scata chalíní agus muid ar lóistín más mí livin san teach agus bin an ógar hit mé ráin áir leis an teanga agus leis a gúiltúr agus scafrad. Tá hí úntach é sin nach Mary beisbethe go tacht go dtí an gaeltacht. Agus bhí mar an óg agus, bhí seachtar goine stoilm agus bhí mar a déanamh gailge an órach ach ní raibh clúgain. Aon rud seachas, an leabhar, an gramadach agus ag scríbhneoireachta agus ag léamh na textan agus an san hómar go dtí an áit dríochtúil seo. Bhí mar just trasan an bhóchar ón sépéil agus bhí siopa in sa tig ag an am sin, so just like bhí sé cosúla Disneyland agus bhí mar ábhad siúil gachród go dtí bal na náil, chuair meisteach go dtí an daingan ag tomáil, mar teachtóid go dtí bhí sé sin ceart go leor agus just bhí rud a Caint agus bhí connection a gomsa leis an áit, leis an teanga ach I bhfad níos mó ná sin leis an rince, leis an ceol agus just leis an timplacht, agus an airige agus an son nuair a bhíos ar an ollscoil ag déanamh stadáir ar an áil an chuaigh mé gach cásc go dtí Ballinránaigh go Seamus Ó Súilleabháin agus, scéaltóir agus fear mór óla se bheithééis sin tá cuimhní andas agam. Agus níos tá cáirde agam in san áit agus téim cominic agus is féidirlam. Well, tásúla agam go cíimi do rís tal a bhada Mary. Raibh úntas ar dúis nóair tháinig go dtí an Gaeltacht ar dúis, raibh úntas ort go raibh daoine ansa a leabhar an Gaelan gach ile lá agus sin tanga a bhí sa tuigh na clán sin raibh go raibh leat. Well, dúra linn
gur mar sin a bheith agus go ramar ar ónóir an gaiile na úsáid, mar ní ramar ar chósa, just fiamar ar lóistín le banatí agus bhí sé at, bhí sé difriúil, bhí sé at dúine mar cailiúla a bhí mar achtant in sa chathair, just gur nóir bhúil daoine cnagar an doras péiscéile, just agus, bhí den bháin uairháin an son bheith scata an. Ach, tá éis, kind of fast forward so many years, tá daoine anis agus bí an únta sorta mar jaolar sin I gcónaí. Mar nóir bhés ag obair le nationwide agus a déanamh beidir sraithlór a dhéanamar ar na Hileán áireann ar dús. De bhí daoine agus bhí únta sorta go raibh daoine marachtant ar na Hileán. Now, tá má grufuair ina cónaí ar inis mór, so bí muid an a vinnic mar chlán. Ach, de bhí daoine agus agus éine chúla go raibh daoine amach ná bhí siad ag tnú dulán agus just an taithí a bheitcha agus dúralinn go raibh I bhfad níos mó daoine a teacht ar a séire rih COVID dus na Hileán agus a bhaint antainmh as ardír féin. Agus má smuoiníimiid ar na rudaí maithe a tharla madana COVID, sé nuair a bhíomar I rith an thabhraigh nuair bhí cead goin taistil ar fud na tíre. An méid daoine a bhaint tainmh as leitheanta saoire in éireann ná raibh ein taithí nó ein choramachcha ar na rudaí atá ar fáilt. Tá lán daoine agus leitheanta saoire cílíonn sé sin bagáiste a facáil agus dul go dtí an airport. Agus tá sé sin difriúil inis, mar, the expanse of our country, just fuair siad churamach ar an rud sin. Bhí sé sin le feiscint an sa leit a bhí an éir nach timp na háit. Bhís go húntaach ar fad. Yeah, agus nas bhfuil go deach siad arás ná na blianta os ar gcóir nóir bheits an tír níos mó oscailte. Gan éon doubt. Agus bhí tú caint an San Mary mar jaolar an cultúr nós I suppose a bhí an son or tháinig go dtí an Gaeltacht cosúla daoine nach raibh éon na cnagar an doras agus timplach. An Severus atá tá sé an Chorca Dhuibhne atá sé timp éire ar fad. Is an Severus sin atá ann na nós na difriúla an timplacht. Chuirte sin go mór le scríbhneoireachta na ailintóirí na héir na churann an dóla. Yeah, agus nuair is táid ag smaoinemh ar féile litreatha, táid ag caint mar jaall ar an bhocail scríofa. Ach níos mó ná sin táid ag plé le cuasaí ealaíonna agus cuasaí ealaíonna na tíre seo. Agus tá an Severus a gcuibh híos I Chorca Dhuibhne is Carolum Liam O'Neill an ealaíontóir tá agus bhíos ar an ollscoil le Felicity Hayes McCoy agus tá siise ag déanamh anmha leis an scríbhneoireachta na málair téirigh. Agus na fiadóirí, na putadóirí agus gacrod mar sin tá Severus an. Agus an ceol, na Beaglís, Philip King, Dina mar sin. Mary, ag caint mar jaolar an ceol? Yeah. I the clown hénig. Oh! Dermot Kennedy, Aberlon. Sé go bín sé gcónaí cóthirdigh ma iní an hús is timp an tig. Oh, dearhan yeah. Well, tá sé sin ceart agus, tá sé ar an stáit dáhanda ag an nachta ná, Mary. Ha? Sin the nephew. Yeah, sin Mac Mograthar, John, agus tá sin na gcónaí an só just, níos mó ná 5 kilometre bhuain ach táid an congrach, Mise agus John agus Achlan. Ach, tá dermot ar an ordán dáhanda ach tá sé sírathe ón saol agus ón meas atá ag an glán ar fad ar an sais just the foundation in san tír seo
Caint sé lánáma ní na nolog sicate tréis na nolog humor fad go dtí inis mór agus cahamar an ihe what's it, New Year's Eve ihe New Year's Eve cahamar I New Year's Eve inis mór le dírdre agus bhí ceol agus crack agus gacród agus siúlóidí agus rudí mar sin agus rud eile nílach sé bhí idir dermot agus mu inín is óige Lucy agus tá siise ina greengrafador dó bhíidir an chomhrach ag fása níos so nuair a bhí siad ar túr ar fud an domhan bhíon an vertical chéile agus tá sé sin das agus tá Londíine agus dearn siad ó tá na pictúí de dermot an difriúil agus an pásanta agus bhfuilm gur bééis sin tuisc go bhfuil an band sin idir an verticum mar chul cathracha. Ardíonn sé sin do chrí Mary nuair a cinnta sin agus gan é an doubt an na green grafana níos fearr mar tá an pásanta agus just fundamental agus in at the heart of it na sin go húnta. But bhí de clán hénig bhí úntas nuair léas gur fós bhí de clán hénig an a chomhrach le chéile nó raibh de bhá agus antí. Bhí úntas nuair léas gur fósadar bhí an pósa céinecha. Overland, sin rud a hála bhí banis dúbalta ag mháthir agus antín Eilish agus cheaniadidir gá teach in aici chéile, gá semi-detached houses, úndal cháin, agus nílach kind of cúpla mí idir mise agus mo chul chathair is sinna in sa teach béile doris. Bhí trúrmachaí agus tá bheirt drahar agus fuair amháin gomsa. So ceapan féin agus ceapan gachtain an slán go bhfuil míad páirteach I dlán le seachtar in áirí tú sin é agus nuair a chuig siad in san dátheach bhris siad an balla idir an na Guardianí cool, so bhí mar ábalta just bhí style idir in san balla bhí mar ábalta dul ó theach go teach agus gach lánolog bhí an féil an béile a gcuin le chéile, chumar ar léamhthaifeadta le chéile agus bhí mar kind of sais posh mar ins na seascadaí bhí telefís in nach teach. Ach bhí sé cosúla gá telefís a bheits teach dúine mar bhí maithir agus móncail ag fechant ar Match of the Day I deach amháin agus anti-Eilish agus mháthir agus na chalíní a fechant ar na late show le gébor mar bhí sé an sathern ag an nám son. So humor ó theach go teach an tamar fad, humor leitheanta sira le chéile agus sin an rud a hála nuair a bhí mise nuair a bhí na páistí óg mise agus Mochlan agus John McGrathar agus a bhan Eileen agus Dermot agus Claire. Humor ar leitheanta sira I gcónaí le chéile. Agus inis, leis na cúplaí na páistí imethe ag déanamh an rud is maith leo ach taim ar feadh deire seachtainna leis a dlán le Deirdre, le John agus Eileen agus Tony agus Sharon uairháin sa bhliain. Well, dhéanamar sin agus denimiid a ríist. Nach das é sin gohfuil an nós sin ag leanún tríd na generations. Is dóilm agus is dóilm freisin go bhfuil an tálinn go mar sin atá sé. Mar tá cóide gom agus beidir go bhfuil a chláán thsáile, tá cóide gom agus tá sais brú ortha in san chláán nó níl níl suaimhnas idir na siblings. So we don't take it for granted, tá mé cínta go bhfuil an tálinn. Hosin tú mac mar múntóir Mary, bhí tú múntóir feag níos móna de bhliain a raibh? Ein bhíon deag. Bhís ag móna in san Meascán I Lúndalcáin áit ar chuig mise clár na turbirte agus bhís a móna gaige agus Frankíis agus agus an múntóir gailen a bhí a gom agus a chur go dtí Chorca Dhuibhne an céadú mé
bisha an múntóir Frankíise bhí an freisin. So, bhí sai éfacht aici agus bas cirídí as Tarbert. Bhí sais éfacht dain aici ormsa. Nachfuil sin ará agus nach bhblionn sa rank nach cá Mary. Yeah, nóair a bhíos críocna leis an géim chuig me go dtí an bhratan bheog, no, an bhritáin. Chuig me go dtí, nóair a bhíos críocna leis an géim chuig me go dtí an bhritáin, agus bhíos múna barla in san óscoil dus na micléin a bhí déanamh sais ráha Celtach in a good stád agus bhí árasán a gom le chalín ón Alban agus táid cordú lena chéile rís. Bhí mar culcaithreacha Celtacha agus Yes. talamh as an líon sin. Go húnta gur fad. Agus an son chuna sásigh túach i radioúna RTE Mary. Dragar mé fógra ví san nuachtán fadó céad blian ó hin sin an chuí an achtra amach go raibh jobanna ar fáilt. Yeah, so dragar mé agus víos dhéanamar seachtainna de tréáil agus an san bhí audition a gin a ríist agus víos ar panel. Agus just dá sé go máil ó hin. Víos a múna ag an an céine agus an san tháinig thug siad seansan a dom agus thugus iad. Ach I gcónaí nóair a víos ag obair in RTE cheappas, well, yeah, lena mé ag ar feid bliana eile agus mar a dogann si job dom an bhliain se chuinseir is féidir me gcónaí dul ais go dtí an bhúntóireacht. Agus téitse sin is deachar de bheon, so níl tú sais needy agus ní ráis riamh sais needy, bhuinas antanamh as gachrád I dhéanas agus thug RTE saol óntacht dom. Ach, Bhíart airí as Mary Curcícolart. Curcícolart airí as nach churach ach ní raibh tú bhfuil an ceart gom le rá nach raibh tú peoch sásta lei sin. Well, tá sé sin sais well documented. Yeah, no, maar bhí seaca chuig ach bin an rial a bhí an do Dhuibhne a bhí ag obair ar chlí áirithe agus ní bhéon sásta an rial a bheith briste dumsa agus gan é a bheith briste do beidir duine a bhí ag obair in San Lific in RTE. So, ach, bhí sé dachar sláánna ágáil le nationwide. Bin tá sé blian ó hin inis ach tháinig sé go maith. Tá mise trééis seansan a gháilt an bhliain seo nach mén ábalta dlacha lo dá mén ag déanamh nationwide I gcónaí. Agus, is ní léon sais agla or ribh ahrú. So, yeah, táim sásta, táim ansásta leis an saol, leis an obair, an difriocht idir na rudaí atá déanamh gom, agus freisin an saol atá gom, tuisc nach bhfuilm, just ag freastal ar chlár cosúla juggernaut an tamar fan. Yeah. Mion anna dhearfa go guts. Yeah, an chuid is mó, now cosúla gach duine hosig an COVID, bhí sé go brá uair amháin agus bhí sé dachar uair eile. Ach, agus ní léon sais strus orm bheith Caint mar jaall ar na hamanna atá dachar. Ach tá dearfacht an chuid is mó, agus is brálam an saol, is brálam an dain, is brálam an tír seo, is brálam daoine agus is tá an ceangalta le mo chláán agus le mo chóirde agus le mo cheach, le mo gádaín. So yeah, tá sé ceart go leor an saol. The leabhar home thoughts from the heart, Mary. Tá sé go húntaach, bíonn tú anam a Caint de cuid scríbhneoireachta. Yeah, no, sinna,
Nor ein airíonn tú beagání níos sinne in san saol dearann tú leat féin well. Is sin mise. Má hadníon mise le daoine agus na rudaí a dearm agus a chreidim, tá sé sin ceart, agus muradach níon se well ní gádóibh é léamh. Agus táim anbhródúil as home thoughts from the heart. Mar a ríist tá Beidh Mary, Beidh greengraffanna agus thug Lucy, má méí na táid obair le Dermot, thug siise na greengraffanna agus, tá siad anna kind of mohiach agus inspraigthe, rudí mar sin. Bhí mar tros go dtí an Afric le chéile, an bhliain rih an leabhar agus bhí mar ábalta na greengraffanna sinne úsáid, banis Eva, manín is sinne, tá greengraffanna sin tá picturí andasa den Ilan agus, hartar teach Deirdre Mary. Rudí mar sin, yeah. Yeah, no, go híhann fad agus recipes come on. Bhí sé go húnta tá bíad an ceannatá go marheallar na fairy cakes, na queen cakes. Agus có topic ní rás riomhábalta iad dhéanamh ná léamh. But bhí tusa á dhéanamh rih obair maidin dus na leanaí. Nuair a bhí tú taistil. Nuair a bhíidir fósa freastal an mánscoil agus beidir Eva dul go dtí an ollscoil. Treat beag. Treat beag dó maidin. Nuair a bhí mise ag fágáil an tí anmhocar maidin agus iad, ag teachsaíos síos agus an breakfast a bháilt agus an son dul ar scoil. Just dhéana siad I dros go méid an bulla ag dul suas an stair nuair a bheith. Agus just bhí an pláta fullmh nuair a tháinig mé bhaile agus agus sin an cótha. Ní é an únta sé sin. Mary, tá cúig leabhar scríomh agat. Cad as a fáin tú an am? Well, anis tá sé dá sí bhd níos éasca bheith scríomh agus déanam colún gach míad do Ireland Zone agus is brálam rudí mar sinna dhéanamh agus eistí a scríomh. Just dhéanas an scríbhneoireachta go déanaach san oíche agus go luath ar maidin. Agus, nuair a dhéann tú isteach in san meon, tá sé cosúla caithbhaimsre. Agus ní bhraithn tú an tam ag imeacht. Ach níor bhraith mé riamh, níor smuoinnig mé riamh orm mar scríbhneoir. Ach faim ansásamh as, sí síos agus just, ligan don rud atá I do chrí agus I do sprid a cheachtamach agus é chur ar laptop, nó piece of paper, agus nuair a dúirt tú go bhfuil Caint agus time agus ach dearm liom féin éonúair go bhfuil ag scríomh rud méidir chun spóideach nó rud a chur an sputal orm. Scríomh mé ó mo chrí agus dearm I gcónaí, well, ag I deire mar bhfuil fán orm a chur go dtí an tagarthóir is féidir delete a dhéanamh. Níor tháinig sé sin riamh. Níor tháinig sé sin riamh. Gach rud a scríomh mé chur mé chuig an editor. Agus bhfuil próséise go Mary an sí tú síos an áit speisialta, am speisialta don lei, nó gona a Harlín? Las an cuinnel, sin an céadú. Bíon alánisce inaculum, agus té nó café, brachan sé ar an am den lá. Is maislum a bheith in san seomra seo in áireamh, seo an seomra bia in the dining room in áit na bhfuilm, ach mátám ag áit ag an mód, tá a fechantamach ar an Gordín, sin an Gordín sin in Gordín even a good Mary nach well. Is gálam an Gordín agus tá solasán agus agus an son saníche tá seomra in an seo an conservatory ach tá sailse beaga, so mátám ag scríomh saníche lasan na sailse agus túla sin nulach. So ó séis just agus a lá tas ní féidir bheith ag scríomh mátám fuair. Hí agus brogi agus an tas an ord. Ar bhaintú tanmh Mary le déanaí ví tú a déanamh mar a dúirtú bhí
blian docreta go treéis airí as RTE. But winú tanna was bheith ag Caint le windscríbhneoirí eile na hÉireann bhí. Oh wow. Na raibh. Yeah. Sin na podcast agus tá siad san ag leanún doráig. Bhuinis antainmh asta. Mar dús bhí an támaguin, you know, tá siad beidir 35 nó 10 bliain duration, ach bhí mar a Caint beidir a feadh uair lig, agus nó ní raibh ein brú or an a bheith críochnathe ag gabham áirithe, nuair a bhíos ag obair le nationwide bhí beidir gá nómant a go do agalamh. So bhí sé sin go deas, agus is man ná suntasacha iad. Agus tá I gcónaí bíon simagum ólas a gáilt an duine taobh hir den farsantacht. So tá siad san fad tá clúgus cáiliúla agus is ceart é sin mar scríbhneoirí. Tá cúra simúl agus difriúil ag gach duine có. Well, I mean, Patricia Scanlon bhí sin a leabhrannaí, Cathy Nugent bhí sin ar a seoir, Mary McAleese agus Leador, agus you know, agus is maná simúla suntasacha no nonsense iad, agus you know iad a lán talan a bhaint agus cáil ortha ar fud an domhan, chur is ceist ar roinntdíobh cén fá go bhfuil an chur amach seo ar banscríbhneoirí na hÉireann ar fud an domhan, agus is tócha gur bé an réasún ná go mbíonn siad de play le cuasaí déana, le saolta fear, you know, ní bhíonn siad sais airí féirí nó rudí mar sin, is téimi Jackra uanta agus tá féchan green anta I gcónaí freisin. Mar hampla Liz Nugent an ceanhánaí anas scrín siise thrillers agus tá siad doracha agus tá siad Jackars uanta iad a léamh, ach tá ground ins na leabhar freisin agus tá siise có granúir sin agus có álan mar bhan agus mar gcuine. You know, yeah, bhuinis antainmh as sin, agus bhuinis antainmh as na rudí eile, bhuinis antainmh as an damsa ag tús an féin, agus, you know, bhulhin da aine. Oh yes, Aberlin Mariella, bhulhin da aine an bhliain a chusanú tar éis the excesses of an nullig, ag, you know, ag tréáil 7 uair I rihan lei, gach lá, 7 lá na seachtaine, agus ag déanamh rud difriúil, physiciúil, you know, nuair a chuig mis isteach chuig John an pro-dancer a bhí agam gentleman atá an amachchas amach, bhí sais cúlach agus bhí a smaoinemh ar orm nuair a bhí ag déanamh, you know, Pedro even rudbar sin. Ag deire, you know, teint was isteach an agus is tá sé andas a bheith sais ag ceiliúra an chorp, agus ag obair leis an gorp, agus ag úsáid an chorp, agus ag, you know, ag úsáid an chorp in aice le ceol, agus movement, agus, just bhuinis antainmh as an tamar fad. But bhí nósa go leis an rith anyway, bhí cumaadan tú héanana gimachta gcónaí nach cumaadan tú. Yeah, well, yeah, ach tá sé simúil ag an am so an nurig, nuair a bhí is a gom go rás chun an damsa dhéanamh just dibh méid gach rud a bhí ar an mór don nullig. Bhí sé sin, bhí sé sin, no bhí sé sin. Ach mála sin a rinne bliana bhí a déanamh well tá a déanamh tá I gcónaí ag obair le RT agus déanamh commentaries ar you know, ócáidí stáit mar hampla commemorations agus bhí before an ónordumsa an commentary a dhéanamh ar Thucrid John Hume agus an lurgus a thuairt don lucht fechna ar an bhar úntaach son agus táim I gcónaí chun clár carú na nullag a dhéanamh imlíana agus tá si go déanamh rudí difriúla
tá meg tanúla búla leis na seanna chuirde bhí gom an RTE. Agus tá chun an sra gó a dhéanamh tá sé déanta agus tá sé tosnú an séla den bhí seo mí na saona do TG Cahar mar jouler cuasí ganósa tíir seo. Arás? Yeah, guaranteed Irish an tanamatá agus in san sra tos níon sé an séla deg agus lean sé ra go dtí mína nulog chuirmí spothollas cólachtaí airnacha agus conas dás siad, conas a thosaigh siad agus conas bhí siad a dailá leis an COVID agus an físetá chud an taucí agus cólachtaí cosúla cuinlóirí, revive active, cólachtaí technoliaachta agus ruidí mar sin agus i nach clár agus I suppose an chuid is go raibh ansim a gumsa an ná go bhfuil scéal déana an, go bhfuil daine an ag obair ag déanamh an níhil agus sin an tásúla go mhainnig daine tanmh as an cuid sin den clár. Yeah. In the scríbhneoireachta, tá the scríbhneoireachta ténig tá sé bhuineann sé le daine, bhuineann sé dus na rudaí a bhreathan daine, bhuineann sé leis an clán, leis na emotions, leis le rá, le bheith fallingt. Tá na rudaí sin agus an slí a scríonn tú bheith comachánta Mary. It really affects people. It gets straight to your heart, your writing. Bhí scartamach a gáirí ag an am ag bheile bhí a gáil, bhí dóram a súla fan sa bhí a léamh. Tá skill a bhaint lei sin. Níl is a gom céin skill just is cuid díam agus is dócha gur thosaigh sé nuair a bhíos in mo chalínóg. Ag fás a níos. Bhí mo bháthair, bhí seanna ciún, bhí maithir sais níos mó oscailte agus bhí simige in san, bhí sé páirteach agus bhain sé antainmh as the Clondalkin Amateur Dramatic Society. Now bhí mo bháthair páirteach in san cholóidir chomá ag glanna an tépéil. I don't know. Bhí sí ICA, bhí sí a déanamh rudaí mar sin ach maithir just bhrá leis a bheith I measc daoine agus so tá cuid de maithir ionamsa is bralam bheith measc daoine agus ag fáilt amach mar jouler gine ach má bháthair chomá bhí sé anna ciún ach bhí si gcónaí a smaoinemh ar gcuine eile agus nuair a bhí mar óg agus nuair tháinig mar stac ag tuairteach mar jouler an múntóir nó a tuairteach mar jouler duine in san rang, dúirt si I gcónaí chur smaoinnig ar an rud seo ó thaobh an duine eile. Agus mátá tú, farragach I gcónaí nuair a smaoiníonn tú air ó thaobh an duine eile well lean a raig. Ach nuair a churann tú hain I mróga duine eile agus nuair a chiann tú an dá taobh agus nuair tá cleachta agat ar an rud seo dhéanamh, fáinne tú sim I gcúrsaí déine agus an saol atá ag daine agus tá saol dachar ag a lán daine ag an amsá agus más féidir le duine sais fuoisa bháilt ó léamh bhfuil si mar a ggéine domsa nó mar a ggéine do duine eile táimsásta agus tarlíonn si sin go minic leis na leabhar nuair a hen tú sais ar tros timpeall na tíre agus ag déanamh léithreacht agus roiid mar sin. Is sprálamsa nuair a hagan duine ón lucht féchanna thuam tar éis na híthe agus a dearan, bhí mise a dul tríd an rud céine agus bhí si go deas a léamh go dárlíonn si sin go gach duine, duit se freisin. Agus caríon sé sin go mór le daine. Bhí nó go ténig a bhí fad a bhí rá an san bhí tú súla a ahar mar má le bheith meas na daine. But bhí tú anna súil bhí nó ag de bháthir atá go ténig agus fuair tú leabhar nóta á mé. Nuair a bhí mar ag glanna amach tig má hisismóirí nuair a fuair bháthir bás agus sin job an dacarí anmh de aine. Ach bhí mar a dul trí buscí agus
formise hánig mé ar bhosca agus insan bosca sin bhí Billy, agus bhí prescriptions, agus bhí agus literacha, ach bhí cópleabhar aici, agus ní raibh éon chur amach a gomsa ar an tréis sin a bhí ag mo bháthair. Insan chópleabhar sin bhailligh si just tuairimí, padracha, quotations, cuidacha bhí siad gramacha isteach, bhí siad like thóg si as na pápéir iad agus gramigh siad isteach, cuidacha bhí siad scríte ina lá féin, cuidacha bhí siad ar córtaí, ach ní raibh is a gom go raibh simicí ins na rudaí sin, agus bhí tá an sim céine sin a gomsa. Tá sé ansimúil ar tá sé an éfachtúil is dóilumsa. Nuair a léonn tú cúpla lína a scríb duine eile, go dtugann sé sa sppraga duit, nó sólás duit, nó fuasamh duit, nó beidir nóméid green duit, agus bhí mar a ggéine mar sin ach ní a bhís a gcuin nuair a bhí siise beo. Wow. Agus fád tú Caint mar dhealar sin, you saw the gá leabhar lines I love and lines to live by. Mary. For living? You saw them Yeah, to lines for living. You saw them to Slachtas údar eile. Cuid is na údar tá si, na mílta blina ó hin. Agus fós tá na rudaí sin atá scrífa a Chorca Dhuibhne artsa. Nach bhfuil? Yes, tá sé sin ceart, agus bhí mé gcónaí nuair a bhí me léamh bíon Peann Louis gom, agus chuirm lína faoi rudaí go bhfuil simachum onta, agus is son, I turned down the top of the corner, which you're not supposed to do. Anyway, Rose go mé gis gom cáhfuil sé nuair a héimar as, agus nuair tá me balú rudaí chun beidir astan ó leabhar a léamh, téimar as go dtí na leabhar sin, agus téim go dtí na rudaí go bhfuil lína fuatha. Ach tá rudaí deasa a scríb beidir fillí mar rúmi na mílta blin ó hin, agus tá is brálam na rudaí a scríonn éon rud a scríb John O'Donoghue is brálam é. Tá mion lyricúil agus álan aige. Agus tá ceann amháin agus úsáidem go minic é nuair a bhí me caint le daoine óga, agus iad ag géirí bheith sever, ag géirí bheith rudí deasa bheith acu, agus na material goods. É a chur ar cadrah agus gailta agus rudí mar sin agus cóide, agus tá sé scríte, bhí sé scríte ag Lady Diana, sin ceann eile, níos gom cé scríomh actually, ach an ráitas ná, I'd rather have roses on my table than diamonds around my neck. Agus, go bhfuil I bhfad níos mó le tógant as an nádúir, agus áilleacht an nádúir ná áilleacht rud gur féidir leat a chur, ar the lámh nó rud mar sin. Go híomhann, Mary. Go híomhann. Mary, bhí sé códáas bheith I leart leat inmh, agus míle buchas as tacoin, agus tá fósasú leis an cupán caí sa dagan lá éigent. Le cúnamh de séir chun taistalí aanamh. Yes, absolutely. Agus idir éis seothas siúd tuairt ara gcuimid gachrá ort agus míle buchas, Mary. Tá fáilteród. Agus bhhailm buchas go bháil ar fad as tacht go dtí an achtra seo, beidh JP McMahon é tacht inis, agus JP sé údar the Irish Cookbook, agus beidh sé caspáin dúin chunas peog an dagan a dhéanamh. So JP McMahon will be next with us from Galway, and he will be showing us how to make dingle pie from his new book, The Irish Cookbook. Thank you very much.